بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taala more bála raikké, acá gorir zati báiyain onora beggún bála asó. Hás gorí onora zati ókkolore kissú hotá hoibolla bóli házir óiyi. Aziya fottí uggúa Islam dormo maniya zará Ruáingga baade oinno musolman zati báiyain asé, tará beggúnor kúcir thaim guzori giyé goi. Aziya añára zati ókkole éilla kúcir mouka fai baade añára kúci zahér gorí nofarir. Toi yíanor modde kissú hotá hoito mone hoór. Óito fare añárálla Allah naraz óit fare, otóba noóile añárálla añára Ruáingga zatire emtahán goródde óit fare. Yíanor modde añára Allaré kibáfe razi gorí fari, Allaré razi goríyore añárar ziyán mosola asé yíanoré hól goríbolla añára zati beggún ettefak óiyore añára báiye báiye hújja nodi. Añára zodi ettefak ói fari de óile añára yíanor modde añárar mosola hól óibo de yían ekkán rasta óibo de yían, incáallah, éilla ekkán daházar éilla óibo. Toi yíanor modde zati báiyain ziín kemfor modde yáto bibinno zagar modde ei ziín hoijja haçi maramari añára báiye báiye soler, yíanor modde añárálla nuksan óibo de baade honodin faida noóibo. Te añára beggún zodi ettefak óiyore zodi añárar mosola ziyán asé yíanoré hól goríbolla zodi añára cesta gorí de óile, incáallah hól gorí faijjum de éilla ekkán rasta óibo de yían daházar. Te yíanor modde añára beggún ettefak ói añárar báiye báiye hújja nodi. Aziya só kemfor modde añára aziya kemfot giyé de hotókkal óiye, eto bosóror bútore hodún manúic mardhar óiye. Allah becók zane aró hodún mardhar ó. Allah añára beggúnore afot bala musibottú hefazot gorouk, zati báiyaindóre. Toi yíanor modde kissú hotá hoito mone hoódde, añára nizor kuroil nizor théngor modde marir, añára yían nogoríyore añárar asól ducmon zibá asé, añára ikká báfa sinta gorónor modde añárálla faida óibo falla. Te añára beggún báiye báiye honó thaimot óile añára ettefak ói zaigói, añára hoijja nogorí. Añára báiye báiye hoijja goríyore oinno zati ókkole añárattún faida hásol gorér, añáráre, añárar maamalat macarat loiyóre tará tatta mozak ókkol gorér, añáráre tará bodnozor diyóre sar. Toi yíanor modde añára zodi ettefak ói zaigói de óile, añára báiye báiye mili zaigói de óile, añáráre loiyóre oinno ki faida gorí nofaribó, añáráre loiyóre zará tatta mozak gorér, tará tatta mozak ó gorí nofaribó. Toi yíanor modde añára ettefak ónnan añárálla zoruri. Zodi añára koumor bálai saidde óile, añárattún hámaka ettefak tákonnan añárálla zoruri. Ónnan ógiyoi goi, asé de thaim yíanor modde zodi añára ettefak óidde óile, incáallah añárar honó ekkán bála result niyali aibó. Toi yíanor modde añára ar fosad nogorí, zati báiyain beggún ettefak ói ar kúnakúni nogorí. Azi añára Bangladecót giyí, Bangladecór modde añára mozlum hísafe añára jan basaibólla giyí de yíanor hátere, zatir hátere tará zaga diyé, ekkán añára zaga yíanoré hodún ekkán bisirikolar gorí felair. Toi yíanoré añára eilla hoijjar modde nozaiyóre añára zodi zati báiye báiye zodi ettefak óidde óile, añárálla ziyán ekkán mata forer maitté Bangladec sorkare, yíanor modde tará aró bicí barái matibó de yían ekkán daházar. Toi hétolla zati ókkolore, zati báiyaindóre hoito mone hoódde añára fosad nogorí. Asé de thaim yíanor modde añára ettefak ói. Só añáráre ziyán zaga háli goríbolla, ar añáráre Arkanottún háli goríbolla ziyán tará plan goijjíl, tará yíanor modde success óiye. añára zatiré use gorí faijjé, añára zatiré use goríyoré añárar zeén niki mesal ekkán family-ré dóngco gorá forer, example, tóile family yíanottú zodi uggúa manúic thík gorí faijjé dé óile yíanor modde ki di hár no hár iín beggún clear loi, tóile yíanottú hoddúr takot asé, ítarar modde hon system ettefak asé, éilla beggún loi baade family yíanoré e system block diyoré hótom goré. Toi yíaiyó añára zatiré, yíaiyó añára zatiré, añára zatir bútottún hotáttará loi añáráre, añárar diyoré maraiyóre añáráre hótom goijjé. Aij foijjonto añárar di, añárar ziín legan dóriya murubbi ókkol, alem ulama ókkol, lidar ókkol ziín asé, iínoré hótom goríbolla plan tará ziyán gorí raikké, aij foijjonto zari asé. Te añára ehónor thaimot óileyo añára báiye báiye sina milaiyóre, báiye báiye buke buk milai ettefak ói zaigói, oinno añárar ducmon ziín asé, iíne faida hásil gorí no fare. Aziya ze Arkanor modde azan óito, ze Arkanor modde ket kola óito, mojlis óito, cómaz accíl, Arkan inor modde zool edde faik focu boni giyói bekkún. Aziya zaga inoré tará háli goríyoré añárar bútore, añárar zatoré bebohár gorí, añárar Arkanoré háli goríyoré tará faida gorér, tará yíanor modde tará kúci manar. Aziya añára zatittú perecani uthá forer. Toi yían kiyór dara ói aiccé hoilé, yían na ettefakor dara, añárattún, añárar bútottún hotá faiyóre, añárar hon sistemor manúic de yían tará báfi buzí fariyóre, e sistem loi plan gorí añáráre hótom goijjé. Toi zati báiyain, añára aijjó añára ettefak óidde óile añára incállah añára dase basi faijjum, añárar ekkán mosala ziyán asé yían hól goitté añárattú honó muckil no óibo. Añára zedún koumor bútottu guruf uçí, muke hoóde ki añára koumoré hédmot goijjum, koumoré faida goijjum, koumoré zulum gorédde kintu añára basai loiyum, Allah basoinna. Añára difens goijjum, koumoré zulum gorédde yíanot, koumoré jenosaid goijjé de yíanot. Éilla bibinno dóronor mukor báca di diyóre dase añára giya gorí, kintu maitte koumoré marir. Ze koumolla añára hátiyar dóijji, koum híbaré marir. Te añára koum híbaré zodi maridde óile, añára héilla binna cúndor háre loi saiyum. Ekkán mesal, gór bañdiyé de nizor femililla. Femilir bútore zodi nizor walidar ókkolore zodi hótom gorí feledde óile, gór toiyar óiyore añára cúndor háre loi saiyum. Te yíaiyó añárar koumoré añára mari, añár báiyoré aññí mari, aziya añárar bútore asé de zati híin de asé hótom ói zargói. Te añára bad baki guzori giyé de thaim híin bad diyóre, ehónor thaimot zodi añára ettefak óidde óile, añárar koumor ziyán ekkán mosala asé, yían incállah hól gorí faijjum de éilla ekkán acá ummid gorír. Te hás gorí koumor bútore alem ókkol asé, murubbi ókkol asé, lidar ókkol asé. Toi hás gorí tarár ekkán iínor mehénnotor modde lamonnán dorhar. Añárar bútore zar zar bote te te de asé, añára baádur kuwalai zar zar bote te fitnar modde zar zar bote te te de asé, zar hotá loi te bol dahái mamala gorír. Óigiyoi de ín óigiyoi, ehónor thaimor modde añára zodi ettefakor modde aiyídde óile, añára sóiyi waki koumor mosalaré hól goijjum de yían, koumolla hátiyar dóijji de yían, koumoré modot goijjum de yían, koumor faida goijjum de yían buza zaibo. Yá añára zar zar bote te ek kinare fori táki, añára ek kinare fori tákiyóre zar zar bote te mehénnot gorír, koumor ham gorír, kintu muke hoóidde dile honókkán ham de asé, ettefakor, ekkán uggúa koumor ham goitté koum híbattú ettefak táa foribó. Koum híbattú bibinno dóronor aidiyoloji ókkol, ziín niki koumoré ekkán ei ek ambrelar bútore rakí fare de héilla ekkán ei ki táa foribó, thaithel táa foribó, aidiyoloji ín táa foribó. Te añárar bútore hín nái de tollai, añárar bútore ettefak nái de tollai, añárar loiyóre oinno añárar ziín ducmon asé íne faida gorér. Te zatiye beggúlun zano de hotá, aziya añáráre bebohár gorí, añáráre Arkanottú háli gorí, añáráre hodún mosola, hodún bifod, añáráre hodún fozzatot félai raikké. Aziya ei kenna kenna hobar reparation goríbo hoór, Riparticonor thaimor modde dhas dhus maramari gorér, abar tarfor din dui din baade tibilot boi tará golfo solfo gorér. E jinis ín onora hálotore buzó. Añárar di, añárar bútore hoijja golai di, añárar bútore maramari diya bái, añárare de asé síra gorí, zeén niki bage órinor sáñgottu uggúa órin dóitte sáñgot zaiyóre jhatka no mare. Yíayo añárare de asé éilla, añárar bútore fat fat gorí félai, añárare uggúa uggúa háiye, zar rokto te tará hábaiye, endilla goijjé dé. Añára zatittú jinis ín buzón sa. Aijja añára na ettefakir modde, zar zar bóte te, te alada tákonor modde, añára hone ki faida gorí faijjí koumore? Te añára zati yíanore asé dé thaim, yíanore añára zatiye añára kibábe mosolare hól gorí faijjúm, ín añára ettefakor uore aiyóre, añára guzori giyé dé ínore no sai, asé dé thaim yíanore añára ettefak óibolla buliyóre, añára beggúne mocuwara gorí, añára beggúne dawot di, añár fokkottún ze óuk, guzori giyé dé ín guzori giyé, ehónor thaimor modde aññí buke buk milaibólla, incáallah aññí toiyar. Ar zedún gurufe koumolla hátiyar dóijje buli hoór, koumolla mehénnot goijje buli hoór, beggún ettefak ói. Añára báiyoré báiye no mari. Añára báiyoré báiye mari hon guruffa muúmikká zai faijjí. Añára báiyoré báiye mari hon guruffaye koumoré ei ekkán azadi aní di faijjí. Te añára ar bái zatiré no mari, zatiré no mariyóre añára zatiré kibábe basai? Añára mosola yíanor uore aiyí, ar añára fosad no gorí. Ar hás gorí zará ARSAr sobutar yátoba ARSA kemfor modde asó, onoráre kissú hétab gorí hotá hoóidde, onorá din bodin hoddúr dóngcor modde fori giyói. Onorár uore koum naras ói giyói. Koum, uggúa koum naras ón mani óite fare Allah naras óit fare onoráre, onorár haz hormot dara. Te hétolla hoóidde onorá fosad no goró, onorá yíanommo fosad no gorí koumoré kotol no goró, koumor ettefakor uore, koumor ekkán ei muhábbotor uore onorá din guzara goró, koumor uore fitna no goró. Bangladecor kemfo hono yían añárar no, kemfo eriya yían añárar, yíanot aái no faribi, yían endilla añára hílla no gorí. Ar aññí nize yó hílla no goríbolla buli, hílla no goríbolla buli, héndilla no goríbolla buli aññí nize yó toiyar. Kiyá? Añára zatiré hoiyí ekkán, Allar loi wada goijjí ekkán, añára mosola ói zargói arekkán. Te añára koumor, añárar mozlum koum ibáre añára zodi añára rasta dahái no didde óile, añárar alem ulama ókkole rasta dahái no didde óile, koumor zará lidar ókkol asé, tará rasta dahái no didde óile, añárar koum ín din bodin ei órinor sáñgottu zeén bage síra gorí óre há fele, engori há felaibó. Óile báiye báiye maramari diya báibo. Zará añárar ducmon asé, ítara fottí ekkán hamor modde faida gorát asé. Te acá gorí zati ókkol, aññí onoráre kissú hotár tará hoói, yíanommo onorá main no goríba. Añár fokkottún búl óile onoráttun mazerat, hotá lamba gorí no hoói, onorá fúnte muckil óibo de hétolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.